God's will, pagayatan iti Dios. Anya ti pagayatan iti Dios. Kuna iti daduma, tamamuam di ay, baban iti panagpartim, kan kitaan tayo iti apdu, it apdu or the internal organ iti may isang animal. Di ay iti pangkitaan tayo, iti pagayatan iti Dios. Iti daduma ko na no pagayatan ni Apo Diyos dito matamak ti bulusay. Nanuha nga tinmama ti bulusay han nga pagayatan iti Diyos. No daduma ko na ay pagayatan iti Apo. Awan ti akin amuri jay. Imposible. Well, these are the cases nga kuna tayo. When it comes iti pagayatan iti Diyos kat agsasabali iti panakaawat tunggal maysa. But I would like you to know nga iti Diyos iti Biblia when it comes iti pagayatan na kayat na nga mamuan tayo no anya iti kasta nga trabaho kakayat na nga mamuan na no kasat no kananya iti plano na nga aramidan iti maysang aldaw and han nga naimot iso na may panggap iti plano na kayat na nga mamuan tayo. For some plans han nga visible ada dagiti dadum mga awan pulo sumbat na later on langanan but many adu dagiti pagayatan na iti panagbiag tayo kat it can be found mabaling nga makita iti daga han nga masapul nga eternity but masapul lang nga amon tayo dagiti wagas nga kasta iti Dios tapno maman tayo iti pagayatan na the will of God. Above all, tungtungtungan tayo iti will of God. The very foundation o iti kumakayo, iti pinaka-stem nga nagbatayan iti dadumang adalan tayo later on, kat isu iti sao ti Diyos. Isu iti nakakaputan iti dadumang wagas nga pag-into iti Diyos tapnom amon iti pagayatan na. Iti pinaka-anchor, iti pinaka-puste, iti pinaka-main nga wagas tapno mamanta iti pagayatan iti Diyos kat it is only by God's word. It was written kunay iti sao ti Apo iti 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is given by the inspiration of God, and it is very profitable for doctrine, for reproof, for correction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. So that was the verse iti kunateng 2 Timothy chapter 3 verse 16. Dayta iti wagas nga iti Diyos kanatay. Pinaka-basis amin tayong agdesisyon. Basta agdesisyon tayo. Anya iti pagayatan iti Diyos. Iti pangkitaan tayo, iti pagayatan iti Diyos. Kaya't ada ka di iti sao ti Apo. Kunang iti 16, all scripture, that iti bendition, referring to the complete 66 books. Agyaman tayo napanunot da nga ikompleto ti Biblia, maminpinsan igam tayo hanga nawara. All scripture is given by inspiration of God. So that is the process, ti panakaitid na. Ilawlawag tayo to dijay. And it is very profitable. Kung business, it is a business word. Kahit nga sa useful. Ada iti ganansya nga maala dito eh. Kung nadaon magana mo ti Biblia, kung iti Biblia, ada ti maganab mo. Ti maganab kung ada ti ganansya nga maalam ti Biblia kat ito eh. It is very profitable for doctrine. Kahit mo kaning mamuan iti plano ti Diyos, teachings about sino iso na, anya ti plano na, anya iti intention na, anya dagiti banag nga may panggap iti asin na, may panggap iti grasya na, may panggap iti holiness na, may panggap iti riknana dagiti homosexuals, may panggap iti eternity, may panggap iti heaven, may panggap iti salvation, may panggap iti panagbiag mo, may panggap iti panagsao, may panggap iti politics, may panggap halos everything.
Every teaching and everything in this world, anya iti pagayatan iti Dios. It is in the scripture. Naisurat iti scripture. Very profitable for doctrine. About science, well, makita tayo, uray ti Bible, katnapon iti science. It is also important for reproof. Ikoriktan na iti kamali. Anya dagiti kunatay nga ara mayat nga raramidan tayo kaslati kuna iti lubong, acceptable iti abortion, acceptable latan dagiti divorce, acceptable latan dagiti nga panang patpatay. Anya may pang anya ti plano iti Dios may panggapit. Kunati tao acceptable day, but does the Lord really accept this? Accept dagito ti Biblia kat nasakit nga i-rebuke na kan ipuntar na nga mistake ti kararamidam. For correction, isuro na kadat tayo no anya ti usto. Mistake data day ti usto. Haan gusto ngagkararag ka kini Mary day ti aramidam tayo. Hang ka dapat ngagkararag ka iti angels day ti kwa. Hanga gusto ngagkararag tayo kini Santa Cruz. Kasto iti kasta tayo. For correction. For instruction. Kuna iti apo, kastoy nga rod. Isuro na da tayo, kastoy iti kastayo. Kastoy iti plano iti apo nga kastayo. Iti panagkararag, iti panagbiag, iti panag-worship, iti responsibility tayo iti pamilya, kas may isang lalaking asawa, babaeng asawa, adag iti anak, dahil iti plano iti Diyos. Tapno ti anak ni apo, tapno ti tao ni apo. Adi pa iti Diyos. Also kada tayo nga Kristiyano may be perfect, complete, mature, kahit nang asawan, hanay bagbagang awan baso na, but mature, thoroughly furnished, equipped, nga agaramid iti pagayatan, nasayaat nga pagayatan iti Diyos. So makita di the Bible is enough. The Bible is the foundation no pagayatan iti apo. Iti tungtungan tayo. Dahito kadi nga ramid at pagayatan iti Diyos. Sino ti dapat nga sawa? Anya ti standard iti Diyos ti dapat nga sumbata kan asawa. Anya ti may panggap iti partnership dagiti kinadakas. Makita tayo dyan iti plano iti Diyos. It is in the scripture. That's why no ipaigid mo iti scripture, naspakan kadwa. The only way for us, hanga mabalin nga kunam nga, bahalatan, no anya ti isu, di isus. Mabalin mat no sa kadi tao nga bahalata, bahala nagang. No may saka di bahala nagang nga tao, da kanyam de, na madatikat ko baga, hanggang hanga kasi ti plano ti Diyos. He gave us the scripture as the final reference, iti plano na. Anya nga ti panunot, ti Diyos may panggapitoy. The only problem, ti problema tayo, Lord, agkarkararik tayo, Lord, agpakpakasi tayo, Lord, kat kung amaman ti pagatam, we do not mind the Bible. The Bible contains iti plano ti apo iti tao, and it is very useful when we make decisions. Iti banag diti daga. The only problem kada tayo is we pray, we sing, but we do not like to listen, to study, to read the Bible. The Bible is the foundation ti panakamu iti plano iti Diyos. The only thing aramidan tayo is to know it. No da dumagumatang tayo ti appliances kung gamit. Uri basit nga item. No dumalis to tayo nga warwar di package na yung gana da chimpu. Saron tayo nga dagos. Then biglang madan na mahanga bumayag. Why? Because we fail nga basahan first di manual. Every little details di manual gives us how kasatno nga bumayag maiwanan iti may isang item kada tayo. Kada tayo tao nga dara sudos laun unay, but we do not mind to consider iti will of God nga iti sao ti Diyos, iti plano na kat it is found. It is scripture. The only thing that we need to do is to study it, listen, take time. Datayo gamin di tao nga marmaruam ti instant. Datayo gamin ti tao nga sadut nga kitaan ti sao ti apo. Tapno makita tayo ti pagatan. My friend, kahit mo kaning nga mamuhan ti pagatan ti Diyos,
study the scripture. The Bible is the foundation. There you will find iti will, iti Diyos ti biyag mo. God bless you, Kabsat, and we keep on.